Hello, hello, check. Ole. Nabonchauvin jingkah pha. Jingkah pha. Okay, ita chu me. Na. Kipa me. Pathen in nikho pha hoitah eimusah uvin. Mun chom chom a konin ihung khom uvin. Adeh tah in kakipana tah khat chu. Tuchung hi phat danga iman kha lou hi chulai hol nom tah in ikikhom uvin na. Hijeh chun kakipah lheh jengin. Chule mun chom chom a kon, outside state, Manipur state pam langa kona jong houbung member ho mi tampi hung uvin. Nangho jouse chunga jong kipa thu kaseiyin. Chule adeh in tunia live streaming eibolpeh u, E-Gospel Ministry, Evangelist Mangboi Chongloi ama jong ahungin, eiho lah hiche video ho hoitah in eikappi uvin. Online a tua petpet na mihon avet u ahin na. Tua jong hi phone nahon doh uva ahile E-Gospel channel a khu, E-Gospel Ministry a khun live in akisuh in ahi. Hia chu, hiche tobang facilities phat danga kinei jou lou. Tunia inei thei jal uvin, Pathen ithangvah uvin. Pathen in E-Gospel Ministry jong phattheiboh hen lang. Chule, Seventh Day Adventist member hichat nailou na hijongle, apam lang diuva kona, houbung dang, midang jong ahungin, amaho jouse jong ilemna ipeuvin, chule kipa umtah khat chu, tuchung hi, ipi ham, aumkhom ho hi kavetna ahile, khangdong lang ngen chang, youth camp abang jengin na, hijeh chun katha anom lheh jengin, youth camp toh akilouvin, ahinla, khanglai ho hi avangpha hive ti pa chu kahin seidoh nom hin tin, tuhin 9:35 ahung hitan. Time bound ahi jeh in, Pathen thu a ina lut diu ahin. Tunia hin sei diu, ikihoulimna diu chu ahile, Pathen thu a chan inei khomna diu chu, topic hoitah khat eikipen. Hiche topic chu, Forgiveness in the Church, akitin. Houbung sunga kingaidamna ti thu hi kahin sei ding ahin ahi. Hiche thu a hi hung kihoulim diu ahin, hijeh chun nangho jong lunglut tah le thanom tah a nana ngai diuvin Pakai Jesu minin temna kahin nei masan ahi. Memory verse khat hin simin kating, i key text diuvin, Matthew bung 6 chang 14na hin, ijeh inem itile nanghon mi suhkhel nangaidam uva ahile, vana napauvin jong nangho suhkhel angaidam ding ahi. Pathen in athu isimnau phattheiboh piu hen. Taona namang ute. O kapau vana um, namin kija hen, nagam hung lhung hen. Vana nalungchan akim bangin leiya jong nalungchan kim hen. He Pa, tunia neh ding neipeh uva, hinna neipeh uva, vannoi leiset boina, hahsatna komkal lah a jong Pakai, tunia nachate hon nangma kahin bel thei uva, nahinna thu a kihoulim thei a, O Pathen, nangma houkhom thei a, hinkho damna kaman jeh uvin namin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, tuni tabang hi mi tampi namu nom a amu thei lou ahi. Chujongle Pakai, insung kikim talou jong kaum maithei u ahi. He Pa, chuteng le gol le pai kikim talou jong kaum maithei u ahi. He Pa, hiche biennial meeting hi Pakai, phat sotpi jong kana mang tapouvin. Ipi jeh a kaman thei lou ham itile, boina jat chom chom jeh in, vannoi leiset hi lenna COVID-19 ho jeh le, Pakai, chule gal le tol in kagamsung u boina alhun den jeh in, khompi ho jong aphat chan kamang thei tapouvin ahi. Hijongle tuni phat a O Pathen, hitabang phat manlu tah neipeh uva, O Pathen, mi hijapi in thanom tah a hiche khompi kaman khom thei jal u namin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, tunia hi kingaidamna thu a chan hin neikhom ding kahi jeh uvin, O Pathen, nachate ho, hiche lai mun a hung toukhom ho jouse hi, alungthim sung uva nangman thu sei a, Pakai, ngaidamna hi apoimo dan ipi ham ti hi kahetthem theina diuvin, na Lhagao Theng khat seh neipi ding kataovin ahi. Keima jeng tah jong Pakai, nasohal lou jong hi neidinpi kit in tin. Ijat a chu thangvah toh thoh a Pakai Jesu mina nang katao ahi. Amen. Lungset tah in tui um ding le, tui nin choipeh uvin lang na. Ahile, tunia hi, ngaidamna thu kiti hi topic vast tah ahin, topic hoi tah ahin. Keima jong hi, asei dinga hi, hing kakisah lou ahi. Tunia hi, hiche lai muna hung khom ho jouse hi, maha khat neiya hung hi soh kei diu kaginchan ahi. Janlhah chun gollhang ni hi, hiche lai muna hin khompi mang dingin ahungin. Ahung lhon a gari neiya va apot lhon toh, avon lhon toh. Ahung lhon ahile gari chu accident kha lhon tan ahi. Hiti chun ahung lhun lhon in dressing kabol uvin. Hiche dressing kibol pum chun, athoh lal pum pum lhon chun, lou neh ding jong aumpon, hijongle amani dressing na ding Betadine neo khat ahin kilah lhon in. Hiche chu ahithei dan dan in dressing kabol uvin, houin ahung kikhom lhon in ahi. Hiche houin ahung kikhop lhon chu, amani chun anat hun chu athoh lal lhon in ahi. Khatpa chu hiche lai a boncha ken akoh in, akhum ho, akiuchong ho chu akitum in, asongkhol ho in asel in. Hiti chun mi lah a atou lhon in ahi. Hitia akoma tou ho jong chun akisuhkhah lam jong hepouvin ahi. Ahinla amani chun hitia atou lai lhon chun, mi lah a atou lai lhon chun, anat thoh lal lhon chu koiman ahetpi lou vangin amani na asa lhon in ahi. Tunia jong chu hiche tobang chan a chu, nangho jong hin hiche tahsa a maha hilouvin, lungthim a maha pupuma, ahilou khat le gol le pai toh houbung sunga kiseisetna ho, mi demna ho, mi mudana ho, mi nemsotna ho, hiche ho jouse thoh puma hi, na, houin kai nahung hi kha mai thei hi. Atamjo hin maha neiya, na, doulal khat neiya, pohnat khat neiya, natna khat neiya, koima mu theilou, hiche chu ihin kisel uva, hiche lai muna hi dohkhang a hung tou ihiuvin. Hijeh chun sopite ho, tunin nasongkhol ban achol jeh a chu, namaha kimu lou ahin. Hiche nasongkhol ban chol chu kilhip sing hen lang hile, namaha chu kimu ding ahi nahi. Hitobang dinmun a chu nang jong hung nahi in, kei jong tuhin maha kapu in, physical, kakeng hi, gari sai, asa khu, kakitoh khah sah in. Koima cha namu pon ahi vang kin, ken anat kathoi in ahi. Hodoh leng namu diu ahi na. Hiche tobang chu, kingaidam louna kiti jong hi natna khat ahi in, ahin vang koima chan amu theilou natna khat, cancer natna tobang ahi. Hiche ngaidam louna kiti hi mihem hin, hiche hi aki go through soh kei in, mihem ho hin akipo soh kei in ahi. Ajeh chu leiset a hing akihi in, kitomopi akinei jin, kinahpi akinei jin, ahilou ham khat le dan dihlou a ikibolna ho chu pohnatna nasatah kinei jin ahi. Hiche ho chu igeldoh teng le ilungthim ana jin, akikipah thei ji pon, Pathen ihou lai jengin jong khatvei vei le ahung kilang jin, hiche ho chu ana lheh jin ahi. Ahinla, hiche ho jouse sanga najo chu ipi ham itile, tunia houbung khat kihi a, houin khat a khong khat khen khom a, la khat sa khom a, khut beng khom a, lam khom ho chu akimuda uva, akiseiset uva, ipi ham, akidemto teng uva le hiche natna pa chu anatna na ahi. A scars chu, hiche a maha chu athoh a thu ahi ti pa hi kaseidoh nom in ahi sopite ho. Ahile, hiche tobang maha inei thei louna, inei louna diu, ahilou le adamna dinga chu, tunia hi ipi ti resolve ibol diu ham, ipi ham adamna ding chu, ti pa hi chomcha hin vet diu hintin. Hijeh chun Pathen henga tao pumin, ngaidam lal nanei ahile, tunia hi nagel a iti ngaidam kachan thei ding ham? Nangma nakingaidam jou louna ho jong chu, iti keima le keima kakingaidam ding ham, tia hi ikingaito diu apoimo ahi. Sopite ho, ipi ti ikingaidam diu ham, ti isei diu ahin, chu isei masang uva chu, ipi jeh a ikingaidam diu ham, ti pa hi chomcha kahin sei ding ahi. Houbung sunga hin, Adeh deh in eiho houbung sunga hin, na, nidang sei da tau. Eiho houbung sunga hin, ikikhopna houbung sunga hin, lunggel kitoh louna tampi aum jin, ngaidan kibah louna tampi aumin, chule khat le khat kimudan a kiseiset tona hi aum jingin ahi. Lamkai kitoh louna aum jingin, houin a keikhomna na vanga kihou theilou, chibai kibol theilou, hiche chronic disease, kingaidam theilouna, unforgiveness chronic disease hi houbung sung uva aumin ahi. Hiche ho hi ngaidam louna le kilungto louna ho hi aum ding mong chu ahi nai. Hijeng jongle hiche chu nangin napoh dandan ham, napoh dandan lou ham ti pa chu question lentah ahi. Tunia hiche ho chu aum ding mong chu ahi, leiset ahi jeh in exception ahi. Ikingaidam lalna ho, ikingaidam jou louna ho, ingaithem jou louna ho chu tunia hi ipi ti ngaidam diu ham? Ven. Hiche ho kivetdan a ho hi tua hi bei jeng ding ahipon ahi sopite ho. Leiset ahi nalai jeh a um ding ahi. Ahin vang van khopi nom ilhun teng uva ahile, hiche kiseisetna ho chu um talou ding ahin. Van ilhun teng ule hiche ho chu umlou ding bou ahin. Ahin, hiche ho chu ahitah jeh a chu, tunia kimudan a ho, kiseisetna ho, lunggel kibah louna ho, ahiloule mudan kibah louna ho, hiche houbung sunga ho hi ibol tah uva jongle pilhing tah a bol angai in ahi. Pilhing tah kati chu nahet them diu ahin, maturity angai in ahi. Ikihet them to lou tengle kimo dem a, kimo vetda ding ahipon, ikihet them to louna pa chu, hiche pa jeh a chu ilhagao hinkho suhnem sah ding ahipon ahi. Tuni hin, miho hi houbung sunga ahung kinel bou tam uva ahile, ahatmo penpen ti ding ham, ahat penpen ti ding ham khat chun, houbung hi adalha ji tan, abang chu kikhom louvin aum ji tan, abang chun akikhom in, ahinla akikhop vang chun muboh tetuin aumin, na, alungdam louna ho chun, alungdam louna pa chun, kamaisu hi mu tei le tin environment nomlou tah asem kit jin ahi. Hitobang chun houbung hi aum jin ahi. Ale, Pathen natong khom ihiuvin, igol u chu ipi ham itile, to preach the gospel, everlasting gospel to the world. Vannoi leiset chitin namtin, paotin paotang, phung le chang jousea, nam tum khat nam lou hela, Pathen thu lhangsap ding, three angels message lhangsap ding, Jesu hung na ding anaitai, Jesu Christa hung ding ahitai, tia kigotna thu lhangsam dinga hi koukhom. Na, gangtah ten sapchom tiu chu. Na, hia chu sapchom, kouchom, koudoh ahiu chu. Hichea chu ikikoukhom uva mission khat, goal khat nei ihiuvin ahi. Hallelujah. Amen. Goal khat nei ihiuvam? Hinge goal khat nei ihiuve. Hiche goal khat inei jeh uva chu, tunia hi kinahna ho hi ipilhinsah lou diu ahi. Bible a gavet dingin, Solchah Paul, Solchah Paul, vannoi leiset pumpi akhup athala leh pa, chule Barnabas, missionary nasa pen loi khat, Solchah Paul toh amani ana kikop lhon in ahi. Amani jong hi Pathen, Jesu Christa huhhingna le ngaidamna kisang lhon in, missionary akon lhon in, missionary experience anei lhon tan, Lhagao Theng jong achang lhon in, Lhagao Theng dimset in aum lhon in ahi. Chule amani chun, mun chom chom a gospel kipana thupha jong aseikhom lhon in ahi. Ahinla, nikhat ni hi ipi tam iti ahile, amani kikah hin kinahna aum tan ahi. Solchah Paul le Barnabas kikah hin kitomona aum in ahi. Amani kikah a kitomona chu ipi ham itile, Barnabas hin John Mark kitipa hi, John Mark, ana melchih uvin lang. John Mark kitipa hi missionary trip a hin apui gon ahi. Ahinla hiche chu Solchah Paul in ajah nom pon ahi. Ipi jeh a Solchah Paul in aphal lou ham iti ahile, Hiche aphal louna jeh point chu, Pamphylia kiti muna hi missionary trip a achena uva hi John Mark kiti pa hin lunglhah dan a khat nei a, ama chu che talou chu. Yes, thank you. Hiche John Mark hin ana kih tan, missionary trip chu ama chun hichea chu ana jao tapon ahi. Hijeh chun solchah Paul alungphamo tan, abana ache kitna diu trip a chun Barnabas in hichea John Mark chu pui ding ati ahile solchah Paul hi anom tapon, Pamphylia ama in eidalhah uva, einungsun sau ahin, tuchungin vang kipui thei taponte, tia hi amani hi nasatah a kinel ahi tan ahi. Akinel lhon phat chun amani chu ajona chun missionary trip hi konkhom theilou ding dinmun in aum lhon tan ahi. Hiche jeh chun ipi ti tam iti ahile, solchah Paul hin Silas akipui in Cilicia gamlanga ache lhon tan ahi. Ale alangkhat John Mark chu akipui in Cyprus lama hin ache lhon tan ahi. Ahinla amaho chu lunggel kibah louna, hiche amaho kikah a Pathen natong khom ahiuvin, ahinla lunggel kibah louna hung kondoh pa chu asang mama jeng tan ahi. Hiche lai dinmun a chun amaho ache khom thei tapouvin, lampi chom chom chu aho tauvin ahi. Hiche lampi chom chom aho uva, Pathen na nasatah a gatoh kit u ahiuvin ahi. Hallelujah. Eiho chu ikinah teng uva ahile, Pathen na jong kitong talou chu. Ahivanga amaho kinahna chu constructive ahi nai. Lampi khat ajot khom theilou vang chun, lampi chom cheh a chun, aman Pathen natoh theina capacity dungjui cheh a chun, Pathen na nasatah in atong uvin ahi. Hallelujah. Chutabang chu ahi na, houbung sunga kinah dan chu. Tui ga don ta ding e. Le. Khatvei vei le hin, khatvei vei le hin, ajona, kichamna, kidam, ajona hi, kigop khomna in akichai ji pon, kikhenna in akichai jin ahi. Kingaidamna jong hi na. Kingaidamna jong hi khatvei vei teng le, kigop khomna hilouvin, lam chom cheh a chena akichai jin ahi. Lam chom cheh a che man a chu, ima jouse kichai jeng, atopna hi jeng, achaina hi jeng in, ingaito kha jiuvin ahi, ahipon ahi. Lampi chom chom a che kit ahi vanga chu, atopna hi nailou ahi. Na, ibol diu tampi, thil tampi um nalai hi. Ngaidam kiti hi, ngaidan a kibah lou vanga chu, eima hitheina cheh a Pathen na itoh uva, Pathen thu a chu, Pathen na hoitah a itoh kit teng uva le, hiche chun eile gop khom kit thei u ahi ti pa chu, point masapen in kaseidoh nom e. Na, hiche chu hung hin tin. Abana hin. Kinel bou tamna ho hin aum ding mong ahin. Ahinla eiho chu, i houbung uva ikinah teng uva, ikibou tam teng uva ahile, ipi ti jia, ihung kinel teng uva ahile, mi pengthah lou, ikiti jiu chu. Mi pengthah lou, Lhagao Theng neilou. Na, insung jong, houbung sunga jong, church board sunga jong, ahilouleh church member kah jong, ihung kitomo tenga, ihung kinel sang thim ahile, chu mi pengthah lou bou chu, mi pengsol hi bou chu iti jiu chu na. Pengthah le chun hiti hi ve ta, pengthah le chun hitabang lunggel nei hi ve ta chun. Hoitah in kigel phatang, nang vangam nakai le koi vangam kai ding ham, nang vangam nakai ahile mi jouse kai tata. Ti chu eiho kinel nei ji chu. Ahile hitia chu ikinel uva, ikikhat nem deh jiuva, ikikhat pan deh jiuva na. Chatdoh thei louva i um jiu chu. Hia chu, hiche pa chun maturity angai ahi. Houbung sunga hi kingaidamna, kiseisetna kiti ho constructive angai ahi. Ikinel jeng vanga chu mi pengthah lou tia ikihou diu pa hi thilpha ahipon ahi. Najinu ham khat, napasal ham khat, najipa ham khat chun mi pengthah lou nahin ti lang le, ichan gei na tadem na. Nang la Pathen natong nahi ngal, Pathen natong ho dinga jong chu. Ahilouleh houbung sunga jong chu natohkhompi khat chun mi pengthah lou. Na, ipi ham khat noise tah in nahin hou hen lang le, hiche chu adam theilou natna khat jong chu hiding ahi. Hijeh a chu hiche tobang ho chu eihon pilhing tah a deal ibol u angai in ahi. Kasei ma bang chun, lampi hi khat a iche khom theilou vanga, ngaidan akibah lou vanga chu, ima jouse kichai jengin ngaito pou hitin, ngaidan akibah lou vanga chu, lampi choma kona ipi ti kigop khom kit ding ham ti pa hi houbung mihon ingaito diu ahi. Ngaidamna kiti hi, forgiveness is divine. Ngaidamna kiti hi Pathen a kon ahi. Pathen thu toh kitoh ahi. Ngaidamna dinga hi mi khat in nakoma asukhelna ngaidam ahung thum khalkhal nga ngai pon ahi sopite ho. Ngaidamna dinga apoimo chu nangman hiche Jesu Christa jal a nangaidam jenga ahi a le chuchu alhingset ahi jeng ahi. Mi khat in ngaidam ahung thum teitei chu nanga ahile, nangaidam jou lou ding ahi. Nangaidam jou lou teng ahile, hiche chu nanga dinga natna jo ahi nahi sopite ho. Hijeh a chu nangma nadamna dinga chu mi khat nangaidam angai in ahi. Amen. Keima dam inge tia ahile, mi ngaidam ngai in ahi. Hijeh a chu ngaidamna kiti hi Pathen nei ho ahin. Ngaidamna kiti hi mi lungpi ho ahin. Lhagao a pilhin da vetsah ahi. Hijeh a chu hiche ngaidamna kiti hi Pathen a kon mong mong ho bol ding chu ahi nahi. Ale, abana hin, ngaidamna hin ikikah a relationship asem pha kit na ahi. Tunia hi ikingaidam ahile anop dan dan chu, houbung sunga nakitopi khat jong chu, kum ni kum thum na nakitopi lou jong chu, hin kitokhompi in lang, chibai hung kibolpi thei in lang, chule nehkhom in neipi thei in lang, hung toukhompi thei in lang, la hin sakhompi thei in lang, hin lamkhompi thei le chun, itobanga nom ding hitam sopite ho na. Hijeh a chu, hiche ngaidamna chu koin abol masat dem itile, keiman kabol masat angai e ti pa hi, tunia ikigeldoh diu. Tunia hi ibol diu point khat chu ahi nahi. Pathen cha ihiuva, mi pengthah ihiuva ahile, ngaidamna kiti hi eiman delay ibol lou ding, ngaidamna kiti eiman ipeh masat jo ding chu apoimo ahi. Ngaidamna kiti hin a value chu ipi ham itile, mi nangaidam ahile, nangaidam pa jong chu dam ding, nangma jong nadam ding ahi. Amen. Hijeh a chu tunia hi, hiche cancer natna napopo sang chun, hiche cancer natna pa chu napaidoh thei a, najandam thei le, hiche chu best option ahi nahi. Hijeh a chu tunia hi sopite ho, mi ingaidam thei ahile, eia dinga tahsa damna, lunggel kicholdohna, chule phel a vo a dinga jong kidodohna ahi nahi. I nerve a dinga jong damna ahi nahi. Hijeh a chu tunia ngaidam lal khat napo jing kei ahile, natahsa chunga ling khat kikamdan bang jing jeng ding. Nahakai phem khat, nasagu hel khat akije ahile, nadou lal a ning kital um banga khu, tunia ngaidam louna jong chu natahsa a ipi ham khat, thil hem khat, ning kital um khat ahi jeh a chu, tunia chu Pathen cha ihi a le ngaidamna bulhingset inei ding chu poimo tah ahi nahi. Ale tua hin, ipi ibol uva le ikingaidam thei diu ham ti thu hi chomcha in sei diu ahi. Ipi ibol uva le ikingaidam thei diu tale. Hiche vannoi leiset kitomona, ahilouleh houbung sunga kitomona ho hi, ipi ibol u le ikito thei uva, ikingaidam to thei diu ham ti pa hi chomcha na sei ute. Amasapen in ngaidam thum in. Ngaidam thum. Ngaidam thum kiti hi, ngaidam kiti hi heavenly language ahi. Ngaidam kiti hi pao lah a pao ngei pen ahi nahi. Ajeh chu min in ngaidam tem le adam hiuvin anop dan kipa um dan chu seijou hilou chu. Hijeh a chu hiche ngaidamna hi apoimo behseh jeng in ahi sopite. Tunia kin kaja chu, ama mona louva, ama mona hilouva, ngaidam gathum ho khu kin kaja penpen ho ahi. Amen. Ama mona jong hilouva, ngaidam gathum ho khu kin kangaisang in ahi. Nahon jong nangaisang cheh diu katahsan in ahi. Ajeh chu eima mona jong hilou, Ipi jeh a ngaidam a kathum ham itile, amapa chun amo jeh a ngaidam athum ahipon, amanu chun amo jeh a chu, amin bol jeh a ngaidam athum ahipon, amanu chun amani kikah a relationship pa chu akeh ding le atan ding, hiche khaojang atan ding sa chu alejop kit nom jeh pa a bou a angaidam ahi. Hallelujah. Hijeh a chu tunia hi ngaidam thum kiti hin kamo e tia kathumna ahipon, hiche nangni kikah relationship pa chu nangailut jeh a, navelut jeh a chu ngaidam nathum joh hithei. Hijeh a chu tunia hi ngaidam thum kiti hi eiho dingin apoimo lheh jengin ahi. Hijeh a chu ngaidam nagathum teng ahile, nangaidam thumna ho chun kangaidam e hin ti hih henlang hijongle, alunggel chu masanga hichan ana um chu tua hi na, masanga lam khat chu tua in feet khat hung hi ding ahitan ahi, nang chunga alunggel. Mi khat in ngaidam ahung thum poupou ahile, abolkhelna lentah hijongle, ngaidam ahin thum a, chabel ahin dom a, ipi ham khat ngaidam ahung thum teng ahile, hiche thupha choina chu ahung um teng ahile, ilunggel hichan a ana um pa jong chu ahung khenem jin ahi. Amen. Hijeh a chu tunia hi ngaidam thum kiti apoimo ahi. Houbung sunga jong hi ngaidam joulou nanei ahile, ngaidam kithumpin lang, kitomopi nanei ahile, ngaidam kithumpin. Chutile, nangni kikah chu hung phatante. Pathen in ahin jop be ding ahi. Pathen in aban chu nangni dinga thil ahin bol be ding ahi. Chuteng tahle nangni chu akingailu penpen nahi ding ahi. Tunia hi ngaidam lal nanei ahile, phatah a nakikhol ding ahi. Hijeh a chu keima joh hin, kagamasat a, keima joh hin, hiche a khaogui atan ding sa chu, kagajop ding ahi, ti pa lungchang chu iput diu ahi. Miphing tahte ho, Pathen chate ho. Abana hi, ngaidam lal nanei ahile, hiche ngaidam lal nanei ho chu lethuh in. Pay them back. Ngaidam lal nanei ho chu lethuh in. Ingaidam lal khat chu ipi ti lethuh ding ham? Akipalna ding bol ding ham? Ahiloule pasal ho chun, ingaidam lal pa chu mun khat a kachan ding, kabolchah ding ahi nati ham? Itobang lam pama lethuh ding ham? Physical a lethuh ding ham? Ahiloule idea, politics a lethuh ding ham? Ipi ham lethuhna ding chu? Ipi ti lethuh ding ham? Tuna nalethuh thei tei vang chu angai nahi. Ahin vang ipi ti lethuh ding ham, iti ahile, kingaidam theina dinga chu, ilethuhna ding chu ipi ham itile, lampi tampi chu aumin ahi. Tunia eiho hin, mi khat chu ipi ti kalethuh thei ding ham, ti pa hi ingaito diu ahi. Kum tampi chibai nakibolpi theilou tasa himai thei ahi. Chule nakihoupi theilou sa. Ama hilanga tou le, ama langa tou le, nang anung langa natou. Ama nung langa tou le, nang ama langa natou. Itobang dinmun a jong chu nahi ta mai thei ahi. Hijeng jongle, hiche ho chu ipi ti relationship kasempeh thei ding ham, ti pa hi eihon ikihol u ngai nahi. Thil neocha cha jong kingaidam thei ahi, ti pa chu kahin seidoh nom in ahi. Hiche thil neocha cha ho chu ipi ti ngaidamna ikihol diu ham, iti ahile, ikingaidam theina diu lampi chu, example khat in peng inge. Mi ni houbung sunga hi mi bolthei tah mi ni hi kitoh lou chu. Houin kaikhom lhon, ahivanga amani chu sotpi kihou lhon talou. Alunggel hon jong kibang lou, na. Hia chu, thil ahin pohdoh hon jong kibang lou, adei hon jong kibang lou, khat in east tile khat in west, khat in north tile khat in south, hitobang dinmun chun aum lhon tan ahi. Ahile nikhat ni hi ipi ti tam itile houin akai uvin, ahung kikhen tauvin ahi. Ahung kikhen uva chun, khatpa hi ama langa atouvin, apotdoh uva hin achen ahile, akitomopi pa chu adingdoh chan in, hiche adindohna muna chu aven ahile, apen akidalhah in ahi, aball pen akidalhah in ahi. Ahile hichepa chun amu chan in, hichepa hin apen akidalhah in, hiche apen hi kakihen mosah jing ding ham, ahiloule kachoi a kagapeh ding ham ti chu ama lunggel a hung um ta chu. Na, hiti chun amapa chun, oh, ipi jongle, kichoi hen lang kakipe jing hen, ati chu. Hijeh chun ama jong chun, thil jouse, masanga kitomo ho jouse chu, anungsun in, hiche pen chu akhut a ala jingin ahi. Hah mama chu. Hahsa mama chu. Ama di chu rank khat hiun chu. Na. Anem jo sang dia nom un lou chu. Ahinla hiche pen chu ala jingin, missing kui kui ala jingin. Achoi in pam langa ding chu. He o sir, na pen, na touna, na dalhai. Aga pe ta chu. Pi lam jong helou chu. Na. Ahivang chu aga bol jing chu. Abol thut jing chu. Ala khat pa jong hin, ipi tin respond tam tile. Kipah tah a, na, chibai in bol ta chu. As, chibai kibol a. Ka min mo dan hi o, ati chu. Ahi ti kai jing chu, ati chu. Ala khat pa chun, hei, kei, nang sang kho che kei bou ve. Conversation hung kipan tan ahi, hallelujah. Amani kikah chun conversation akipan in, chibai akibol lhon in, aki Sabbath a kon chun chibai akibol thei lhon tan ahi, hallelujah. Hiche chu ahi. Thil neocha khat hi chu. Thil neocha khat pen khat hi bou chu. Hiche pen khat sese jong chun Lhagao Theng natohna jal a chu amani kum tampi kitoh lou jong chu akitohsah thei hi, jopmat kit thei hi. Chuchu koi bol ham iti ahile, hichea akineosah jo pa, kineosah ding ngaito pa, hiche pa chun pen la pa chun apat ahi, hallelujah. Tunia hiche pa tabang chu ihiuva ahile, i relationship hi tampi hoi thei ding ahi nahi. Thusim gimnei tah khat aumin. Hiche thusim gimnei tah khat, kingaidamna thu khat aumin. Jacob Daniel Desori, November 15, 1952 in apengin, March 15, 2008 in athin ahi. Ama hi US mi ahin, US bomber ahin na. Bomber ti chu bomb lha ho, lenna kona bomb lha ho ahin. Ipi jeh a ama chu bomb lha hung pang thei ham tia ahile, December 7, 1941 kum chun Japan te hin US gam a Pearl Harbor kiti amahon akisonpi mama u, anei agou lu ho jouse, galmanchah hoi jouse, US ten akoinau mun chu Japan ten attack agabol tauvin ahi. Air strike abol ta chu. Hia chu 30 minutes sunga chu ta achai del jing u chu na. Ale hitabang chun Japan te hon America te akap tauve ti thu hi vannoi in ahetan ahi. Japan te ho jong chun bolkha kisa mama jing uvin, ahinla US te chun nasatah in lunghanna le thangtomna in adim tauvin ahi. Hiche dinmun a chun mi khat pa jong hi imacha hilou, background nem tah ahin, ajouva isei u, Jacob Desori kiti pa jong hi nasatah in athangtom tan ahi. Athangtom tah jeh chun ama hin aki volunteer tan, kei jong US te hin plan khat anei u chu. Chuchu, hiche plan chu ipi ham itile, plan khat chu ipi ham itile, Japan te ho hi amahon jong air strike le bol ding ti pa chu plan anei tauvin ahi. Hichea chun Doolittle Raid kiti pa hi amaho ipi ham, a mission minu chu ahitai. Na, hiche lai mission a pang ding chun lenna tol ding, bomb galhah ding, Japan te khopi a bomb galhah ding chu training abol tauvin ahi. Hiti chun ama jong athangtom jeh chun, Japan te chunga lethuna apeh nom jeh chun, bomb lhai in apang tan ahi. Hiti chun amaho in training anei jou chun, bomb agalhah tan, bomb agalhah tah jeh u chun, Japan gam a bomb agalhah tauvin. Ahung kile lang uva hin, China gam a hin, alennau kisuh lou jeh chun, achu tauvin ahi. China gam a amaho loi chun, mi ijat ham khat chu China gam a achu den tauvin, China gam chu Japan ten ana toupha ahi jeh chun, hiche lai mun a chun Japan te khut a chun soi in aum tauvin ahi. Mi get ahiuvin, mi 80 training ahiuvin, hiche lai a dan chu mi get ahiuvin. Mi thum chu akikap lih in, mi khat chu kel in athi in, mi li chu ahing in aman tauvin ahi. Hiche ho lah chun, tua, D'Souza kiti pa hi, hiche pa chu lha 34, 34 weeks chu solitary confinement na, achangseh a hitabang chun ahen uvin, munthim a ahen uvin, a-engbol uvin, a-en le lou in abol uvin, nasatah a hitabang a chu abol uva chun, ama hi nasa lheh jing in ahi, athangtom lheh jing in ahi. Hitia athangtom tah jeh chun, athangtom lheh jing in, min a-eng eng abol na chu, jail a um tan ahi. Na, Jail a um ta chu. Jail a um ta hin ama hin Bible khat athum tan ahi. Bible khat chu hapta thum a sim ding ahi. Hiche hapta thum a chu nasatah in Bible ahin sim le, Pathen mi ngailutna kamchang le Pathen mi ngaidamna kamchang chu ahin simdoh tan. Jesu Christan, "Father, forgive them." Na ngaidam in, amahon athilbol u hi hetlou ahi, ti pa chu ahin simdoh phat chun, ama jong nasatah in kikhelna ahin nei tan, ahung pengthah tan, hijeh chun guard avetda ho jong chu aman jatah in ahin bol tan ahi. Hiti chun, achom lama sei dingin ama chu, Japan te 1945 a ahung kisurrender uva hin, Japan te ahung kisurrender uva hin, kilhetona ahung um tan ahi. Hijeh chun ama US gam a ale che ahin, Bible ahin simin, aloinu Jennifer toh hin, ipi tia lepeh lhon ham itile amani hi, Japan gam a ahung kile kit lhonin, missionary na pang lhonin, nasatah in agalmi te ho, ana kidoupi te ho jong chu convert abol uvin, missionary loupi tah in ahung pang tauvin. Hiti chun agalmi, mi khat pa toh jong chun Pathen thu asei khom lhonin, kichamna thu le kingaidamna thu in nasatah in Japan gam a alhangsap tauvin ahi. Hallelujah. Hitabang chun ngaidamna chu a pay back uvin ahi. Hijeh chun tuni eihon jong i pay back u ngai in ahi. Ale, achaina dingin, achaina dingin, houbung sunga hi numei ho akingaidam u ngai in ahi. Numei ho hi nasatah a kingaidam u ahi. Numei ho hin kitomona ding hi atam nei lheh jeng uvin ahi. Adeh in numei ho hin nupi ho akam tam uvin, numei ho akam tam uvin, numei ho sunga in kinelna ding tampi um in ahi. Hiche kinelna ho chu ipi ham iti ahile, kuel la sah ding jongle, ipi uniform kivon ding ham, iti ni na kisil ding ham, sam lha ding ham, sam phe ding ham, na, ahiloule, a background toh kitoh ding, a la toh kitoh ding, ipi von ding ham, hoilai mun a khuisa ding ham, ti ho chan gei na. Ale, ajipa te ho jong chu ahung smart lou le, minu te ho kingoh jiuvin, achate ho lah jongle, numei ho akingoh jin ahi. Hitabang chun, numei ho akisei sese jing uvin ahi. Ahinla, ihetdoh lou khat um chu. Hiche hetdoh lou chu ipi ham itile, numei ho kina, kina, kina jing u, kisei sese jing u. Ahivanga hi, akingaidamna pau hi, pasal hon na kihetdoh pi kha lou chu. Hallelujah. Numei ho kingaidam hat uve kati chu. Ajeh chu hitabang kiseisetna ho lah hi tou khom uva, kingaidam uva na. Hitabang a chu, Pathen ahoukhom ahiuvin ahi. Hijeh chun numei ho hin thil nasatah abol thei uvin ahi. Numei ho na kingaidam uva le pasal teni, na jipa teni, na pasal teni, akitoh lou jong chu mese uva na keikhom thei. Hallelujah. Hia chu, nu te ho hin na kingaidam hat u ngai in ahi. Ale pa te ho, aluboh lang ho, lamkai lang ho jong hi, pa ini lo jong hi, na kingaidam hat u ngai in ahi. Nangho na kitomo teng uva ahile, houbung sunga hin, chamna sem ding aumpoi, ahung suto ding aumpoi, nangho na kitomo teng uva ahile, houbung sunga hin, khao kilui tenna tug of war aum jin ahi. Hijeh chun, group ni akiso jin, group thum akiso jin, khat ho, right wing ho hung dindoh a pulpit na hin lou le left wing ho ana kidal jiuvin na. Ale left wing ho hung dindoh uva le right wing ho ana kidal kit jiuvin. Hijeh chun houin sung le pulpit hi kikaptonan kimang ji tan ahi. Hijeh a chu hou lamkai ho hi i kingaidam teitei u, i kitoh teitei u ngai in ahi. Kilai hi pulpit hi kiseisetna ding mun ahipoi, kikaptona ding mun ahipoi, gospel kipana thupha lhangsapna ding ahi. Amen. Hijeh a chu pate ho hi na kingaidam uva le 90% problem solve ahi. Nangho na kitoh uva, na toukhom uva le nunao chapang ho chun nangho umchan chu avet uva kitoh sai jing ahiuvin ahi. Hijeh chun pate ho tunia i kigel phat u ngai in ahi. Hijeh a chu tunia hi Pathen in ei ngailut nau hi hoitah in hepha utin, forgive and forget. Forgive and forget kiti hi um thei tahtah lou ahi. Forgive and forget hi kiha man ahi. Na, forgive. Tunia keiman, ka neo laiya, ka nun, ka genthei lai tah uva, loi khat, loi nou khat, ka nei sunsun u, ajo chu. Hiche ja sang ya ko, uphu sunga na, almirah sunga ko chabi kilkhum a akoi chu. Hiche akoi chu, suna lou kona che ka hi gucha khat na gu ta chu. Ka nu chu khulai sunga kap ta chu na, ka dou jou lou chu. Ka he chu, gucha pa jong ka he chu. Tua jong ka geldoh nalai chu. Ale dan dihlou tah a kibol ho jong ka he nalai chu. Koiham khat in hoilai ham khat a dan dihlou tah a eibolna ho jong tuna kaheimil lou pi chu. Ahivanga Pathen jal a amaho chu kangaidam ta chu, hallelujah. Ngaidamna kiti chu ipi ham itile, amaho chu naheimil ding, na memory a kona erase bol ding, delete ding tina ahipon ahi. Amaho chu chunga chu phulah ding nangaito talou ding, Pathen henga nataopi ding, ipi ti thilpha kalethuh ding ham ti pa joh chu ingaito diu pa chu poimo ahi. Hallelujah. Ale tunia hin Jesu Christa in eingailutnau, achapa changkhat Pathen in eihin peh uva, Calvary Cross a chena hin anu Mary in amun ahi. Anoichep lai jong ageldoh ding ahi. Kum 12 apha jong chapang tol kichem ahi lai jong anun ageldoh ding ahi. Jerusalem a aholmona ho jong recapture abol ding ahi na. Ale anu hin itobang hin apun atadem. Chule Pathen in jong itobang ana asah hitam. Jesu Christa chu nang le kei ngaidamna dinga Calvary Cross a akikhetbeh pena chu Pathen in jong apa jing tah in jong avet ngam lou ahi sopite ho. Hichan geiya chu amani kikah relationship jong hi atohkha ahi nahi. Hijeh a chu hichan geiya Pathen in apehdoh nomlou, achapa changkhat Jesu Christa athisan mantam tah a eilhatdoh pau hin, hiche pa in nang le kei eihung lhatdoh jeh a chu tunia nang le kei jong eilhatdoh u. Nang le kei eihung lhatdoh uva, thisan, Calvary thisan longa, Calvary thisan kaiya eihung lhatdohna pau jeh ahi. Tunia nang le kei in mihem ho chu ingaidam diu, midang ho chu ingaidam diu ahi, ti chu iseidoh nom uvin ahi. Ajona kei in Bible chang hin sim kating. Ephesi bung 4 chang 30 apat 32 hi. Lhatdoh nikho a dinga mahol nakinamnau Pathen Lhagao Theng chu lungphatmosah hih un. Lungdam louna jouse, lunghan, lungsat, kinah, kiteitom, hichangse chule gitlou engset jouse chu nangho a konin koimang un. Lungnem un. Pathen in nangho Christa nangaidam bangbang u chun, nangho jong khat le khat kingaidam un. Hallelujah. Hijeh a chu ipi jeh a ikingaidam diu ham itile, Pathen in Jesu Christa vanga nang le kei eingaidam jeh a chu tunia eiho ikingaidam diu ahi. Amen. Hijeh a chu ikingaidam diu hi poimo ahi. Houbung dam ding idei uva, eima mimal dam ding idei uva le ikingaidam diu ahi. Jesu Christa thisan jal a. Pathen in athu iseinau phatthei boh piu hen lang. Taona khat nanei ute. Achungnung Pathen, nachate ho hi o, keimaho le keimaho jong kingaidam jou lou. Hijeng jongle Pakai, keimaho kakingaidam jou lou lai uva jong, eingaidam pau Pa Pathen nangma nahi jeh in namin loupi kathangvah in ahi. Chonsetna itobang nei jongle Pakai, nangman ngaidam lal nanei pon ahi ti kahet jeh in namin loupi kathangvah in ahi. Tunin Pakai, houbung sunga kingaidam lalna um jeh in, kahoubung u jong nom pon, kingaidam lalna um jeh in, ministry a jong kahat thei pouvin, kingaidam lalna um jeh in Pakai, kamai u jong alhan thei pon, kakipah thei pouvin, E Pa, lungdel in, O Pathen, kaumkhom thei pouvin ahi. Hijeh chun tunia hi, nachapa Jesu Christa thisan jal a kingaidam to thei dingin nangman kineosahna lungthim neipe diuvin nang kataovin ahi. Pakai, tuni hin, E Pa, Satan natoh thilbol theina kajo uva, nangma mi ngailutna dihtah le nami ngaidamna kicheh tah e Pakai, nangman neimusah uvin ti kataovin ahi. Mi chonse kahiuve Pakai, nangman neingaidam lou uva ahile Pakai, E Pa, amangthah ding kahi tauvin ahi. Hijeh chun nangaidamna hi tunin kangaichauvin ahi. Nangman neingaidam diu kadei uva ahile tunia keiho le keiho jong Pakai, khat le khat kakingaidam diu hi apoimo pen ahi. Hijeh chun ngaidam jouna thahatna neipe ding kataovin ahi. Loupina nangma changin Pakai Jesu min in kataove. Amen.